Witajcie lubi ludzie, więc ten drugi dziel od naszej śmiertniczki. Otrzymamy nasz rąc, gdzieś mu tą śmiertniczku nic upinimo. Się się na sitku nalepę. Pon wosk a mianował ważyć kawle woska nie trzeba. Na 50 gramów czerstwej śmiertniczki otrzymamy 25 gramów woska. Ten wosk, to się użyłem za biowosk, chyba odwie za czołki, no nie zatwarano. Dalej, to ma szuplimo w naszym honcu. Pomałku tu wosk się cnuc, przemieszać. No a czym czym sobie mieszać. Ze smusu to temperatura nie sme so varić, nie sme so piec, to to nasz wolio, a nasza śmiertniczka nie sme so skońcować. Tak to mieszamy, a czuplimy, to nie świetnie, to jedna masa, to się samstna wolna da, a żan wuskniac jedno widzieć. Potem naszej środownej szklinczku, czas traje, so ona halt wusknie, wolajcie waszu, od kurdnia, so na stwardne, a kaž vidiš, ja ti horika, tak jako spričino je zase švedenskino, to vas samo se toto kužem samo přeoste, na čem to priči nemamo nic. Naja, když on je super, odkudnene, může ne zašrubovat, rene etiketu zlepić, jako darek deklarować, ale sam używać tej dział. Zapłać było zadano, ja mam się rany dzień szczęt, a jedzą macie praczyna, smiecie nam napisać jako komentarz, zapłać było zadano, miejcie so.